Programanın sırasında geçeriz bu paya, neredä olacek konuşmamız bir gagauz talantlı hem dä derin ürekli adamnan, angısı kendi ömürünü baaşladı hayvannara. Alem çoyunuz da düşünersiniz hem dä artık bilersiniz, kim bizimnän birliktä. Öncä dä taa isteerim sölemää, ani şindi geçer Komrat kasabasında bulunan Türk bibliotekasında sergi, neredä var nicä görmää resimnerdä cannanan beygirleri. Onnarın avtoru Konstantin Vasilyeviç Keleş. Bileriz, ani Atprolen beygir fermasının hem öndercisi, direktoru, hem dä bu serginin avtoru. Kendi yaratmalarını taa bir sıra ekspoziţiya teklif eder Konstantin Vasilyeviç. O da Gagauz Art resimcilär birliin pay alanı. Acaba nesoy resimnär burada? Nicä onnarı seçäbildi? Çünkü hepsicini sever. Her erdä dä onun büüdülän sevgili hayvannarı, angılarına adadı kendi bütün ömürünü. Şindi biz sizinnän üürenecez. Musaafirimiz Çadır-Lunga kasabasından geldi. Sabaa hayır olsun. Hayır olsun. Nasılsınız? İslää, yavaş-yavaş. İslää sölediniz, islää dä olsun sizä dilerim. Konstantin Vasilyeviç, bu diil seftä sizin özel serginiz. Bu sıra, bu yıl bu sergi, angısı adlanêr «Кони мои, кони». Bu hayvannar, angılarını halizdän tanıdêrsınız şindi siiredicilärlän, o insannarlan, kim sever sizin yaradıcılıınızı, hem dä bu insannar, kimin var kolaylıkları görmää, eni resimnär mi geldilär bu ekspoziţiyaya? Osa da var aralarında, ani eskilär dä, ama siz pek beenersiniz, hem onnarı insan sever. İsteerim sölemää, ani benim sergim bizdä Çadırda da. Da ne var, bän getirdim burayı, Komrada. O bana izin ettiydilär, sorduydular varınca, bän dä dedim, ani varınca. Da açan telefon açtılar, yakışmadı sölemää, ani yok vakıt, yok resim. Bän dedim, ani yapacez. Getirdik burayı 25 resim. Taman uydular. Orada diil büük er, ama kuytulu er, o sıcak er ölä. Bän orasını beenerim. Saa olsun Vasilisa yardımcı oldu, annattı. Açtılar gözäl. Praskovya, kim orada çalışêr. Orada var bu yılın da resimneri, geçti yılın da. Bunnar, bunnar. Var bekim öte yaldan bir-iki. Bizim dä seçim grupamız bulundu sergidä, açılışında. Siz gözäl işlär herzamanki gibi söleersiniz, ama var insannar da, angıları paylaştılar kendi duygularınnan sizin resimneri siiredärkän. Bakalım o süjeti, ondan sora konuşmamız ilerleyecek. «Двое», «Материнство», «Гагаузская свадьба», «По улице», «Прополис», «Рубин». Эти и другие картины были представлены на персональной выставке Константина Келеша. С давних времён лошадь — это символ свободы гагаузского народа, его характер. Поклонники творчества Константина Келеша не устают ими восхищаться и с радостью посещают выставки. Для меня это прежде всего цветные картинки моего детства. То, что я не вижу на старых фотографиях, на старых чёрно-белых фотографиях. Меня пробирают эмоции. Может быть, мы дилетанты, но важно, глядя на картину, получить эмоции, которые меня зашкаливают. Во-первых, каждая лошадь — это уникальная. Передаётся настолько невероятно, передаётся характер лошади, её уникальность, эти уникальные глаза. Лошадь, которая не позирует как человек, и отразить на картине её характер — это высочайшее мастерство. Можно и расплакаться от того, что на тебя прямо чувства на тебя седают, от того, что так может быть хорошо всё-таки в жизни, всё-таки может так быть спокойно, красиво. И я иногда и вижу его картины, я часто вижу, когда он рисует, и эмоции вот эти вот выходят туда. Все картины художника выполнены маслом. С персональной выставкой Константина Келеша можно будет ознакомиться до 20 августа в региональной турецкой библиотеке города Комрат. Resimnär, neredä duyulêr kuvet, neredä hayır duyulêr, neredä göreriz sevgi bu hayvannarın arasında, neredä onnar da kişnerlär, nicä söleerlär, dooru sölediniz. Neredä derin bakış var bu hayvannarda da, onnarın da var emoţiyalar. Hepsini bunnarı var nicä okumaa bu resimnerdän. Siz bu duyguları geçirärkän hayvannardan resmä, bunnarı içindä yaşadêrsınız? Deerlär, işlemää beygirleri, hem dä bölä resim etmää onnarı. Hem ki lääzım beygirin canını üürenmää, sora da kendi canını onun canına koymaa. Onun için bana bu yakın. Bän küçüktän onnarın arasında, hayvannarın arasında, ama taa çok beygirleri beenärdim. Hem beenerim dä. Şindi çalışêrım, işleerim onnarlan. Bu kadar yıl, 40 yıldan zeedä. Bilersin onnarı da, onnar ne düşünerlär, ne var onun içindä. Dışında bu yıllarda, bu kadar vakıtta üürendim göstermää dooru, benzeer anatomiyası, başka iş, duruşu onun, bakışı, ama lääzım içinä dä girmää, taa derindän. Bana bu çok sevdirer beni, açan olêr. Görerim, ani o benzeer, diil sade dışından, ama içindän dä. Acaba nicä okuyabilersiniz, ne bu hayvanın canında olêr, nicä içinä giräbilersiniz? Bu hepsinä verilmeer. Hayvanı lääzım duymaa. Duymaa. O da insan gibi var nicä suuk olsun, sıcak olsun. Gözlerindän okuyêrsınız, karakterindän, götürmesini kendisindän. Onnar hepsi başka-başka. Bir türlü yok. Nicä dä insannar? Nicä dä insan var, büüdersiniz kuli. Var nicä sölemää, kimä benzeer, anasına mı, bobasına mı, dädusuna mı, babusuna mı. Nicä götürer kendisini, tabiatları. O nicä dä insanda var. Konstantin Vasilyeviç, neredän çeketti bu sevgi acaba sizdä hayvannara, nicä sölediniz, taa pek tä beygirlerä? O momentti tutêrsınız mı, bir şeylär oldu yaşamanızda? Bän küçüktän beygirlerin yanındaydım. Bän söledim, ani bizdä vardı hayvannar, nicä hepsindä evelki vakıttan, bobam işlärdi fermada, gezärdi bedarkaylan. Bizim aulda beygir vardı, bän dayma dönärdim onun yanından da. O vakıtlar bezbelli savaştım almaa karandaşı elimä, bir-iki yaprak da nicä olardı, çizärdim. Küçüklüündän taa çizärdiniz? Taa küçüklüündän. Bän unutmayacam benim nunamı, Mokan Kost. Biz gidärdik rakıylan. Eskicä, nicä bizdä geçärdi. Herkez vererlär gölmecik, rublecik, a o bana verärdi bir albom, karandaş. O görärdi, ani bän naşsa, naşsa çizerim, naşsa, naşsa olêr. Onda vardı bir tetradka, onu çıkarardı. Kendi döşeklerin altında: ya kumiciim, çiz bana bir şey, yap bana bir beygircik, yap bana bir inecik. Da her yıl ne kadar bän gidärdim, bän gidärdim, ama bän deyim rakıylan. Onnar oturardılar, konuşardılar, bän dä naşsa, naşsa çizärdim. Sora 11 yaşında biz erken kaldık anasız. Da bän hem küçüktüm, zor geçirärdim bunu. Da batüm büyüüm, büük batüm Keleş Födor rahmetli oldu. O beni aldıydı kolumdan da götürdüydü bizim Çadırda okula, neredä açıldıydı resimcilik 71-inci yılda. Orada bizdä üüredärdilär Dmitriy Dmitriyeviç Erebakan, kimin adı büün bizim resim şkola, okulu, hem dä Smolnikov Vladimir İvanoviç. Te onnarda biz üürenärdik. Unutmayacam, kendi elimi nicä tutardı direktor da çizärdi, gösterärdi, nicä dooru lääzım yapmaa. Sora hepsinä var annattı, gösterdi benim çizgilerimi, benim resimnerimi. Deerim, bak, o korkmêêr da, nicä koydu karandaşı, bir sıra ayırtmadı onu, götürer, çizer, durgunmêêr. Bezbelli küçüktän bilärdim. Büündän büün savaşêrım, çalışêrım ölä yapmaa. İleri taa çok karandaşlan resim edärdim. Şindi çekettim yaalı boyaylan. Açan var vakıdım, açan var havezim, ara açan bulêrım. Bän yok nicä oturayım sabaalän dä avşamadan bitireyim. Bän var nicä gireyim dä 15 minudadan naşey yazayım. Sora bir-iki gündän sora yarım saada. Sora var aftalarlan var nicä diimeyim. Var problemalar, var iş, iş, bilgilerlän çalışmaa. Kimsä hasta, kimsä üürederiz. Alaf hazırlamaa lääzım. Te şindi büün üülendän sora lääzım taşımaa ot. Saman evdik. Bu gecä hastaydı bir kuli, raatsız uyumayacez, raat uyumayacez. Raatlık pek yok. Ama açan bulêrım vakıt, benim dostum dediydi bana: "Çiz, açan biz siirederiz senin resimnerini, biz sevineriz. Biz senin işini yapacez. Kim taa ii, kim taa prost, nicä çalışkan bilgilerlän. Ama bunu biz yapamayacez. Çiz da sevindir bizi." Çünkü ne kadar insan da sevmesin bu hayvanı ya da başka hayvannarı, sade onnar, kim yaşêêrlar bu hayvannarın yaşamasının içindä bulunêrlar, sade onnar o emoţiyaları hem dä bu resimneri dirildeceklär, resimnerdä dirildeceklär bu hayvannar. Bu sizdä çok gözäl olêr. Bän neçin sizi enidän açtıydım kendimä, açan seftä gördüydüm yaratmalarınızı resimnerdä. Ama şindi meraklı annattınız, ani artık küçüktän gezdiniz resim okuluna da bu sizdä vardı, beki vakıdınız yoktu, ama açan başladınız bunnarı halizdän çıkarmaa publika insana, sade ozaman bildirttiniz kendinizi taa nicä resimci. Nedän acaba oldu ölä, ani siz, ferma bulunêr Çadır-Lunganın kenarında, kenarında, bir dış yanında. İnsan bakêr insan içinä taa çok çıkmaa. Siz yaşamanızı orada götürersiniz, hayvannar içindä, beygirlär içindä. Ayırlanêrsınız taa çok insandan, taa çok hayvannara çekilersiniz. Bekim onnar sizi taa annêêrlar, bekim onnar sizin problemanızı, bekim, üreenizdä yımışadêrlar. Bölä mi görüner bir taraftan? Beki bän yannış duydum. Bu dooru söleersiniz. İnsan diişildi. Nicä deyärdi bir şakacı Raykin, insan çok, a konuşmaa yok kiminnän. İnsan diişti bizim. Açan geler hayvannan arasına, yımışêr insan, diişer insan. Bizä hergün gelerlär musaafirlär, büük insannar, yaşlı insannar, gençlär, uşaklar. Siz gelin dä görün onnarın gözlerini, onnarın duygularını. Nicä onnar sevinerlär. Bunu yok nicä koymaa çekiyä dä bakmaa, var mı fayda, yok mu fayda. Ne bu para verdi, ne vermedi. Burada başka. İnsan cannanêr. Arasında hayvanın o cannanêr. Kimdäsä var kedi, köpek. O kadar sanaşêr onnara, ama o ayıramêêr. O nicä aylenin bir parçası, ölä sölediynän. O onnarlan barabar. Barabar. O uşaklar oturduynan imää, neredä bizimki bu kedi? Onnar onsuz yok nicä raat itsinnär dä. A orada var 60 can, var köpeklerimiz dä, var kedilerimiz dä. Ama beygirlär var, kulçiklär bu yıllık, var bıldırkılar, var taa büüklär, kimi üürederiz. Var analar, angılar kullärlän sabaalendän erkendän çıkêrlar otlamaa, üülenädän, üülendän sora koyêrız başkasını. Barabar katamêêrız, hem küçüklär var nicä iliştirsinnär. Orada da var kavgalık, çekişmelik orada da. Hayvannarın arasında mı? Hayvannarın da arasında. Te bölä. Bu yıl kaç kulçik var eni? Bu yıl vardı 13. Onnarı hepsini biz satacez, var alıcı onnara. İnsan pek istämeer dä almaa. Bu üzerä zordu, zerä göreriz, neredä bulunêrız biz. Zor vakıtlar. Var nicä desinnär, bu zor vakıtta ne fayda bizim o beygirlerdä, lääzım o parayı çevirmää başka erä. No, lääzım biraz başka taraftan da bakmaa. İnsan açan girer hayvannarın arasına, o diişer. Bana vardır söledilär, açan bakêrsın beygirin gözünä, yalan da sölemää kıyışmêêrsın. Bilmeerim, kim bunu geçirdi, o beni annayacek. Kim hayvanın arasında büüdü ili bulunêr, sayêrım, ani o da beni annayacek. Bu iş lääzım. Lääzım herbir işi yapmaa canına görä, sevinip tä, zoruna iş olmayacek. Atprolin fermasında Orlovskiy rısaki porodasını büüdersiniz. Onnarın o kadar gözäl atları, hem dä ne kadar bulundum fermada, gördüm herbir ahır, nicä dooru sölemää? Kapuda, kapuda. Herbir kapuda, herbir beygirin uurunda var atları. Onnara da siz girdiynän öpüşersiniz dä, sevişersiniz dä, onnarınnan lafedersiniz. Bu halizdän ölä bir resim, angısını yok nicä insanın canını dürtmesin. Atlar pek gözäl. Onnarı acaba neredän alêrsınız? Prometey vardı, ölä mi? Vardı çok atlar. Hiç getirdämeycäm aklınıza da, aklıma, ama siz sölärsiniz birkaç adı. Var kanon onnara görä, nicä koyêrlar kulinciin duudu, ani adını. Onu koyêrlar üçüncü gün. Onun adı lääzım çeketsin ilk bukva anasın. Bobasın ilk bukvası ortada, bitkidä, ama anasın ilerdä. Bu kanon var, bän onu savaşêrım bozmamaa, ona görä götürerim. Ama ad koyêrım gagauzça da, bulgarca da, var bizdä Kıvrak, var bulgarca Piperuda, var moldovanca Luminiţa, var rusça Berёzka, var Balerina, Brigantina, var türkçä Başpir. Da, söleyecäm dooru, bu yıl koydum bir kulinin adını arapça, Latifa. Söledilär, ani gözäl laf, uydu, da bän onu koydum. Ko geçsin, sevindirsin insanı. Ama siz söleersiniz, ani kanonca lääzım adlarını koymaa. Bana kalsa da, bir dä o ad onun harakterinä görä lääzım uysun. Zor ali mi olay seçmää adı, ölä mi? Evel vakıtlar ölä koyardılar adını. Te gagauzlar da, Sura, Royba, nicä beygirin benizi, ölä dä koyardılar. Karaman, rus dilindä çok da var. Lihaya, Zlodeyka. O dooru. Ama bölä kanonnar çıktılar. Bölä yazılêr onnar büük kiyada. Bizim beygirlär hepsi o büük kiyatta var. Rusiyada o çıkêr. Bölä lääzım, biz dä bölä götüreriz. O dooru olaceydı adını koymaa, nasıl küçüktän 3 günnük taycaazın, kulicin, siz bilmeersiniz, nasıl olacek. Var momentlär, ani belli. Küçüktän dä nasıl o duudu da, bakışına bakêrsın, o sıkı dudakları, görerim, kimä benzeyecän. Deerim, ha, var senin kafa düümä. Her türlü var. Herbirinä lääzım yaklaşmaa. Da biz savaşêrız, çocuklara da annadêrım. Onnar diil lääzım sizä karşı koysunnar, onnar lääzım sizä sevinsinnär dä karşı çıksınnar. Ölä lääzım olsun. Taa küçüktän suazlamaa, sevmää, kaşımaa, onnar beenerlär. Sora kendisi insana yaklaşêr, da o kulicikleri taa kolay üüretmää, ayırmaa anasından, sora koşmaa üüretmää. Da onnar açan işleerlär, yardımcı olêrlar bütün ürektän. Onnar korkmêêrlar adamdan, onnar kaçmêêrlar kamçıdan, onnar havezlän çekerlär. Büün beygir kim dooru kullanêr, o büük yardımcı evdä, büük. Dooru, çünkü eveldän dä ölä vardı. Bu hayvanın yardımınnan yapardılar büük işleri evdä. İstämeerim dürtmää bu temayı, ama bir laflan hep söleyecäm. Bilerim, ani o sizin içinizdä büük acı. Atprolin ferması, belli ki o diil sade Gagauziyanın, ama Moldovanın da bir sedefi, angısı bu fakt gibi olarak var. Sade çünkü bir ferma var bütün Moldovada. Çok yıl zaamet koydunuz ona, ani kabletmää kuvetlerdän para da tutturmaa bu fermayı da yapmaa onu turistik merkezi. Artık şindi Moldovanın parlamenti para vererlär. Bizim deputatlar vermeerlär etişmeyän parayı da bu Atprolin ferması olsun turistik merkezi. Çok kerä sölendi, ani var nicä olsun diil sade turistik merkezi Atprolin, ama bir ilaçlamak terapiyası da burada olsun. Bizim respondentlerin birisindän, angısı hep sergidä bulundu. O insan söledi, ani getirer uşaanı sizä da fermada gezdirersiniz o uşaa da o ilaç gibi orada kableder. Aslısı var mı? Konuşakana, gösteräkana hayvannarı, annadakana. Var mı bölä aslısı? Var. Hem diil bir. Çok kişi geler. Çok. Dooru, ölä mi? Dooru bu. Bunu genä ürektän yapêrsınız, bunun için ödek istämeersiniz. Bu ne sizin üreenizdän çekiler, çünkü uşakları da seversiniz. Nicä dä insanı, nicä dä hayvannar. Neredän bu uşacıklar gelerlär hem dä nesoy onnara gezinti, ekskursiya yapêrsınız? Nicä sayêrsınız, var halizdän ilaçlamaa bu uşaklara? Nesoy geler bu uşaklar, nesoy giderlär fermadan? Var bölä uşaklar. Var bu hastalık, var bu zorluk. O pek büük yük o ayleyä, kimdä bölä var. Allah korusun. Ama yardımcı lääzım olmaa. Naşey yakışêr, ondan da yardım etmää. Var insan, diil bu zorlarına yaklaşêr. Kimäsä lääzım beygir südü. Geç, ki evel vakıtlar o hastalaa deerdilär yorgaca. Uşak üsürärdi, tıkanardı. Da ona lääzım beygir südü. A beygir saamaa deyni, lääzım 2-3 saada ayırmaa onu kulisindän. Da açan pek küçük, lääzım bir kişi dursun o kulinin yanında. Sakatlanmasın, vurulmasın. O savaşa atlamaa duvara, ahır içinä pinmää, çıkmaa. Anası da hep ölä. Bir kişi dä anasının yanında lääzım dursun. Onun için dä biz bişeycik biz almêêrız. Biz yardımcı olmaa insana. Bu iş yapmaa, başka iş yapmaa. A bölä uşak getirerlär. Şindi geçennerdä sizdän Komrattan geldi bir insan, uşaa getirdilär kolyaskada, taksiylän Komrattan. Siz göreydiniz o uşaan gözlerini. Nicä o bakardı beygirlär, nicä o sevärdi, nicä ona şeker verärdi avucundan, da beygir inik-inik onu alardı. Bän söleyim, var nicä nasıl addı uşaan, familiyasını da söleyim. Sölä. Bilmeerim, yakışacek mı ölä, ama isteerim demää onnara çok saa ol. Botnar Taisiya uşaan adı. Anasının adını tutmêêrım aklımda, Alem Elena. Bän onnara kendi reprodukţiya resimlerini dä baaşladım. Herbir iş paraylan ölçülmeer. Lääzım biraz bizim canımıza da. Bekim ozaman insan diişecek dä. Şindi insan oldu kaskatı, fena, sert. Çok görän. Çok görmäk tä var. Kimsä çok görärsä dä çalışsın, ne kadar biz çalıştık. Bän söledim, ani 40 yıldan zeedä. Te bu gecä bän uyumadım. Açan hasta beygir var, ne uyku alêr, ne imää çeker. No, bu başka iş. Biz çekettik islää taraftan. Kim annayacek islää, kim istämeer annamaa, ona faydasız annatmaa. Nasıl olacek, ölä olacek. Nicä sayaceklar deputatlar, ölä dä olacek. Bunu lääzım düşünmää, ilerlemää bu işi. Biz deeriz, bizim kulturamızı, bizim adetlerimizi koruyêrız. Kaybedärsek bunu, var nicä sormaa, kim girecek bu sıraya? Neredän bizdä taa fayda yok? Sport şkolasından mı, muzeydän mi, başka erdän mi? Bilmeerim. Bilmeerim bän. Bän istämärdim bu işi lafetmää. Siz çaardınız beni sergi için. Ama o benim için, o benim içimdä. Bän düşünerim. Var gecelär uyanêrım 2-dä, 3-tä, da sabaayadan düşünerim. Bilersiniz mi, herbir beygir geçer gözlerimdän. Diil angılar şindi var. Angılar çoktan yok. Kim yok, nicä deerlär, gitti öbür dünneyä, a kimi sattık, başka küülerdän geler. Bizim yarışlara, bizim yortulara. Görerim onnarı, sevinerim, açan islää elä düştülär. İnsan seviner onnara. Bilmeerim, sizä bölä yakışmêêr. Var nicä telefon verecäm. Açın telefon, konuşun, kiminnän istärsiniz. Hot Moldovadan, hot Rusiyadan, hot Ukrainadan. Söleyecäm sizä dooru. Oradan, buradan. Söleyecäm sizä nomer. Alın da beyinsiz konuşun onnarlan. Onnar çok işlär annadaceklar. Beygirlär için dä, resimnär için dä, bizim çalışmamız için dä. Var suuk tarafta Moldovada çocuk, ani bizim beygirlärlän sürer dä, biçer dä, eker dä. Hem taşıyêr, getirer alafta. Hem geler yarışlara da bizä, çıkarêr panera, beygir lääzım dooru kullanmaa. Büünkü vakıda küülerdä beygir büük yardımcı. Büük adamnar saydılar, ekonomistlär, ani bir beygir, çalışkan işçi beygir, yılda ekonomiya yapêr 1,5 ton solärka. Katlayın bu büünkü paaya, o çıkêr 40-50 bin ley yılda. Bän annêêrım, bizdä yok ölä zengin adam, ani ödesin büük para. Büün beygir için pek büük para ödämeyeceklär. Evropaya biz çıkamêêrız. Nu, bu kanonnar diil bizim. Moldovanın kanonnarı bırakmêêr bunu yapmaa. A bizim beygirleri bilerlär, tanıyêrlar. Söleyim dooru, bana telefon açtılar, sabaa isteerlär gelmää bakmaa beygir. Bän annamadım, Moldovadan mı, Romaniyadan. Bän dedim, bizdä yok nicä Evropaya satmaa. Deer, biz isteeriz görmää, biz işittik, ani sizdä var beygir. A bizdä vardı, kim istärdi almaa. Diil sade Rumıniyadan, Bulgariyadan, Çehiyadan, Almaniyadan, Germaniyadan. Bu da bir köstek. No bän sayêrım, ani biz koruduk bu soy, Orlovskiy rısak, o soya bu yıl olêr 246 yıl, nicä kuruldu bu soy. O bir soy, angısı konuldu, kim onu açtı, onun adına Orlov, graf Orlov vardı ölä bir zengin adam, onnar beş kardaştılar. Da sayêrım, ani korumaa bu hayvannarı büük iş. O bizä düştü. Bizim kısmetimizä mi, kahırımıza mı, yok nicä söleyim. Ama bizdä o var, biz lääzım onu kullanalım. Büün neredä siz yoksunuz, neredä gitmeersiniz, bilmeersiniz. Suuk tarafında, sıcak tarafında, Nistrun yanında, burada ortada, hererdä bizim beygirlär. Kim duudu bizdä Çadırda, Gagauziyada, onnarın anaları, bobaları, onnarın däduları, babuları, onnar hepsi Çadırdan hem Gagauziyadan. Onnarda var nicä koymaa nışan yapılı burada Gagauziyada, Çadırda. Bunu lääzım annasınnar. Bizim o işimiz büütmää, satmaa da sevindirmää insanı. Görerim, ani zor paraylan insana. Zor. Ama isteerlär almaa. İleri saalık olarsa, bizä taa çok lääzım kuli olsun, duusun. İnce Allah verecek, bakacez. Allah versin, zeedelensinnär. İnsan da alsın da bu hayvanın payını hem dä lääzımnıını geeri çevirsin, nicä dä eveldän kalmış. Konstantin Vasilyeviç, herbir insanın, olsun küçüündän büünä kadar, olsun yaşlı da insan, herbirinin var düş gütmesi. Sizin en büük düş gütmeniz ne soy? О чём мечтаете? Bekim birkaç var. Onnarlan da var nicä paylaşasınız. Brakmaa bir iz bu yaşamakta. O iz, insana deyni. O iz ne soy iz? Kendi işinnän, kendi çalışmannan faydalı iş olsun. Ansınnar, ani vardı, yaptılar. Herbir insan lääzım bunu düşünsün. Naş bendän sora mı kalacek? İslää açan kalêr islää işlär. O insan anılêr. Var insanı anêrlar 100 yıldan da sora, 200 yıldan da sora, 50 yıldan da. A var insan yaşadı, geçti, gitti, unuduldu. Sayêrım, ani herbir lääzım bunu düşünsün, naşsa braksın kendi ardına. Sizin zaametiniz mutlaka tanınêr Gagauziyada, biliner Moldovada, aşırıda da artık biliner. Şindi büünkü gündä olardı bir kolayınız danışmaa bizim insannara, hem dä şindi var da bu kolayınız, kamera sizin karşınızda durêr. Ne acaba söleyeceydiniz insannara, neylän danışaceydınız? İsteerim hepsi saa olsun, saalık hepsindä olsun, annaşmak olsun, bir gözäl yaşamak olsun. İnsan sevinsin yaşamaya. Bitirsin bu kavgaları, çekişmekleri. Şindi lääzım barabar olmaa. Barabar olduuynan zorluk ta geçer, kolay geçer. İleri Çoyu tutêr aklında, naşey o meci. İnsan barabar işlärdi, ev kaldırardılar. Nasıl yardımcı olardılar. Gelärdilär havezlän. Kesärdilär kerpiç, çamur kaarardılar, işlärdilär. Bir başka işlär vardı. İnsan toplanardı, türkü çalardı, barabar masaya oturardı, sofraya. İnsan başkaydı. Şindi diişti. İsteerim, ani te o vakıtlar, neredä insan barabardı, şindi açıktı biri-birinä, dönsünnär geeri. Saa olasınız. Gözäl laflar hem dä dilemeklär için sabaa vakıdında. Ümit ederim, ani siiredän insannar da işideceklär da birazcık biz dä başlayacez düşünmää halis bu insannık için, angısını kaybederiz büünkü gündä. Geceniz uykusuz oldu, gününüz dä taa ilerdä, çalışmanız olacek. Sizä kolay gelsin işinizdä. Saa olun. Saalıkta hem dä ayakta çok taa zaman bulunasınız. Yaratmalarınızı gözlederiz, sevineriz. Herbir haberi dä işittiynän at Prolin ferması için sevineriz. Çünkü şindi taa bizdä ilerdä dä olacek Gagauziyanın baş kasabasının duum günü. Ümit ederim, ani bu yarışmaklarda sizin dä fermadan beygirlär katılaceklar. Bän ölä düşünerim. İsteerim sölemää, diil Çadırnın, Komradın duuma günü. Komradın, bän söledim, Gagauziyanın baş kasabasının duuma günü olacek, ama sizin fermadan beygirlär dä katılaceklar yarışmaya, angısı burada geçecek. Nu, bän sevinecäm gördüynän onnarı. Hepsini sevinecäm. Açan bir er kullanılêr, i o ii dä gösterer kendisini. Sizä gözäl bir gün dilerim. Saa olasınız, ani bizimnäydiniz. Bizim dä siiredicilerin aklarına getirderim, ani bizimnän bu sabaayı çeketti musaafirimiz Çadır-Lunga kasabasından Konstantin Vasilyeviç Keleş, Gagauziyanın Gagauz Art resimcilär birliin paylanı hem dä At Prolin beygir fermasının öndercisi. Musaafirimizi geçireriz, programamız ilerleer. Saa olun.